Rusya'nın Tataristan Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Kazan'da 50 kişiye mezar olan uçak böyle düştü. Havaalanında güvenlik kameralarının kaydettiği görüntülerde uçağın burun üstü piste çakılışı görülüyor. Uçağın düşmesiyle olay yerinde dev bir alev topu beliriyor ve alevler kısa sürede çevreye yayılıyor. Öte yandan olay yerini inceleyen ekipler uçağın 2 kara kutusuna ulaştı. Kara kutular deşifre için Moskova'ya gönderildi.